Stigao sam u Petirce. Ovdje je motor, groblje. Sunce je jako počelo pržiti. Kad se sunce probije kroz oblake, jako prži. Ajmo mi malo do groblja da snimam. Nisam dugo jako bio na groblju. Idem vidjeti grob mame, tate, bake sa Insta360 Air. Mislim, ona bi trebala biti bolja za po suncu, jer manje onaj odsjaj, manji gler. Evo ga, evo grob, evo grob. Da. Ovdje počeo je miru Božjem Vizler Julijana, to je baka, 913. 981. Od srca umrla, srčani udar. Mama Katica, 940. 2009. Rak pluća, ne bronhija. Vizler Franjo, 938. 2021. Rak debelog crijeva, vamo tamo, svašta, ne. Ali eto, dobro je, ne. Živjeli su. Ja sam njihov produkt, ne. Evo sad ja imam sina, Vedrana i čerku. Ne znam da li će oni imati djece. Vidjet ćemo, ne. Da. Eto, tako ću i ja, ne znam, vjerovatno u Vladimirevcima pisat će Vizler Reinhold, ne znam, oči žena sa mnom vjerovatno, i Vesna, Reinhold i Vesna. Sad ko će prije, jel? Ne znam. Idem sada, pošto sam rekao da bi otišao jednom do groba moga djeda. Moj djed se isto zvao Franjo. Mislim da je umro 76. godine. Ili da, sad ćemo vidjeti. Moj brat Roland, ja mislim da li se on 77. ili... uvijek zbreljam koje godine, ne? Ja mislim 77. brati, a 76. umro deda. Brat Roland se rodio 77. a deda Franjo je 76. Sad ću vidjeti. Uvijek brkam to kad se je brat rodio, da li 76. ili 77. Ali to se jako slabo vidi. Je, 76. Pogledajmo. Vizler Franjo, 911. 1976. Da, Vizler Franjo, 911. 76. A tu je još Josefina Krol. To je neka rođaka, vjerovatno. Evo. Došao sam i na grob moga djeda, samo što je obrnuto je, ne. Znači, tu je moj djed, moj deda Franjo, on je umro od, ja mislim, raka pluća. Sjećam se, još u staroj kući, ne, tamo, mi smo se već preselili tamo u novu ulicu, što se zvala i novu kuću, i onda normalno dolazio sam kod dede i bake, ne. On je jako pio, deda Franjo jako je pio i neuredan život, bio je poljoprivrednik, ne, imali smo
krave, ne znam, ja mislim da li svinje, mlijeko, konje, sa konjima se išlo u ono vrijeme, u polje je išao, jel, to, umjesto traktora to su bili konji, ne, i radio je, jel, teške fizičke poslove i pio je puno, pijao se, ne znam, jednom je čak zaspao i u snijegu vani, ne, ono, skoro se smrzao u snijegu, ludilo, ne, i tako, ono, da, sjećam se, kad je umro je, ja mislim, kod kuće u krevetu, ne, a to ti je, ne, sranje, slabimo i onda na kraju umremo, ne. Evo, vratio sam se nazad na grob, ovaj noviji, ne, ništa, ajde.